Мен үшін 24 кезет арнасы екінші үйім сияқты. Сен алдыңда қандай жаңалықтар күтіп тұрған білмейсің. Әр күні әр түрлі жұмысында, әр түрлі істеу ақпаратында, әр түрлі. Бұл менің кішкентай кезімдегі арманым болатын, ақпарат саласында қызмет істеу. Сондықтан қатты ұнайды осында жұмыс істеген. Әріптестеріме тек қана жақсылық тілеймін. Әрқашан таңдары арайлап атып, қуанышты күндері көбейе берсін. Тек қана жақсы жаңалықтардың жаршысы болсын.